Alle haben immer nur an die Seereise gedacht. An unsere Seereise zu dritt. Wir haben lange eingezahlt in unsere Skatkasse. Viele, viele Jahre. Aber Geld allein reicht nicht im Leben. Man muss auch genug Zeit haben, es auszugeben. En Karzinom. Ik kenn nu al mehr Dode as lebennig, Fründ. De beiden klaut al wedder. Es besteht der dringende Tatverdacht, dass Sie Ladendiebstahl begangen haben. Hier und hier. Oh Gott. Kannst du mi Geld utlehnen? Und wofür? Segg ik nich. De Buddel Koorn. 2,50 Euro. 2,51. 2,60 Euro. Ik bün rut. To'n eersten, to'n tweten. 30 Euro. Ik kaam dor noch achter, woans Se Ehr Snaps un Zigaretten rinsmuggelt. Dat Geld von uns Supermarktinköpen. Lilly. Woveel Münzgeld is dat denn? Knapp 10.932 un 17 Cent. Dat is en Överfall! Dat höört uns to! Dat Geld weer noch nich inbetahlt. Ik harr ja noch nich ünnerschreven. Se, Ehr Geld is weg. Wat? Ik heff keen Tiet mehr, mien Tiet to verplempern. De Tresor in de Luft jagen, dat hele Geld insacken un wedder afhauen. Seh to, dat du in de Puschen kümmst, anners knall ik di af, du Meiop. En Överfall! Glööv, ik spinn.